Фӕндаггон техникӕйы 400 иуӕджы бацӕттӕ кодтой зымӕгон рӕстӕгмӕ. Се хсӕн 22 коммуналон фӕндаггон хӕдтулгӕйы, авд ӕвгӕнӕджы, ӕртыгай экскаватортӕ ӕмӕ грейдертӕ, трактортӕ. Бахъуаджы рӕстӕг ӕвзӕр боныхъӕды уавӕрты цӕттӕ уыдзысты фӕндӕгтӕм рацӕуынмӕ. Трассӕтӕ сыгъдӕг кӕндзысты митӕй, зӕйтӕй, их кусдзысты, цӕмӕй бырынцъаг ма уой, ууыл. Базилдзысты фистӕгцӕуджыты къахвӕндӕгтӕм, ӕрлӕууӕнты бынӕттӕм ӕмӕ фӕндаггон нысӕнттӕм дӕр. Цӕмӕй азмӕлӕнтӕ бырынцъаг ма уой, уый тыххӕй самал кодтой 13 тоннӕйы змис цӕххимӕ ӕмхӕццӕйӕ. Уӕлдай тӕссаг цы рӕтты у, уыцы фӕндӕгтӕм ногӕй ӕркастысты. Ӕвзӕр боныхъӕды тыххӕй цӕмӕй фӕндаггон змӕлд ма къуылымпы кӕна, уый тыххӕй дзы аразынц иувӕрсты цӕуӕн бынӕттӕ. Кусджытӕ ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйӕн ӕрцӕттӕ кодтой ӕрлӕууӕн бынат. Ис дзы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Уӕвгӕ, ныхас канд Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтыл нӕ цӕуы. Зӕгъӕм, Транскамы зымӕгон зӕйтӕ арӕх вӕййы. Специалисттӕ сӕ барӕй дӕр рацӕуын кӕнынц, цӕмӕй сӕ рагацау бафснайой ӕмӕ дзы адӕмӕн тӕссаг мауал уа. Фӕндӕгтыл конд ис сӕрмагонд метеостанцӕтӕ. Уыдон бӕрӕг кӕнынц асфальты температурӕ ӕмӕ дымгӕйы тых. Бон-изӕрмӕ тӕссаг бынӕтты рад хӕссынц фӕндӕгты разамынды уӕнгтӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад, зӕйты ныхмӕ къорд ӕмӕ гидрометеорологийы кусджытӕ.